dulu kami kalau mandi jauh Mas ngomong kekeringan terus langge pada sengetan beri pun secara aneh nopo nabung anu mas tabung Air hujan itu enten ngebak umum anu niku, ya enten bak umum, enten bak ya Beli tangki satu satu bulan habis. Habis tiga tangki. Wow. Ya enggak punya uang maaf, ya air untuk beli dia, air itu dia, dia ya. Dia gitu jual kambing, emang. jual sapi gitu. Nah. Sadherenge asal bantuan niki niku tumbas tangki. Nah, saatnya ini, erginnya 100 kali dosa. Ini tidak ada mendong, tidak ada mendong. Ini sapi, ini tidak ada lembu. Ini tidak ada lembu. Setelah bantuan tahun 2020, ini dusun kami tidak kekurangan air lagi. Ya Alhamdulillah, sekarang mandi tidak masalah buat mak, minum, buat minum ternak. ya kadang-kadang buat pengairan sawah. Air sudah mengalir ke rumah masing-masing, alhamdulillah lancar. Nggak beli tangki lagi. Pokoke ajeg niki Mas. Toyane niku, bening toyane niki. Damel benteran, teh nopo kopi, nopo damel mandi, nambah damel umbah-umbah niku sae. Nggih adus krama nggih napa gendinge wong sapie didusi Kok mboten tiange mboten nate nggih niku klentu niku